İşte bu kısım arkadaşlar en can alıcı kısımlarından biri. Burayı kesinlikle doğru anlamalısınız. Evet, bu videoda sıfırdan bir YouTube kanalının nasıl açılacağını, hangi ayarları nasıl yapmamız gerektiğini anlatacağım. Bu videoyu normalde sıfırdan bir YouTube kanalı açmak için çekiyorum ama bunu mevcut bir YouTube kanalınız varsa yine anlatacağım ayarları kullanırsanız YouTube kanalınızı daha önerilen veya daha çok izleten bir kanal haline getirebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir tane yeni YouTube kanalı açmak için mesela bir tane Gmail hesabı açmanız gerekecek veya mevcut bir Gmail hesabınızdan gireceksiniz. Örnek, ben bir tane Gmail hesabı oluşturacağım buraya. Yeni bir tane Gmail hesabı atıyorum, şu şekilde girdim. Daha sonra işte parola falan isteyecek, doğum tarihi isteyecek, bunları teker teker ilerleyip bir tane Gmail hesabı oluşturuyorsunuz ve bu hesabı oluşturduktan sonra YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Bir tane kanal oluşturduktan sonra işte kanal oluşturun çıkıyor ve kanalınızı oluşturduktan sonra bu şekilde bir tane sayfanız olacak sizin ve buradan kanalı özelleştire tıkladığınızda bizim ayarlarımız, kanal özelleştirmesi sayfası açılıyor. Şu alt taraftan özelleştirme, sol taraftaki özelleştirmeye tıkladığımızda da burada banner resmi, yani kapak resminiz oluyor. Buraya bir tane kapak fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Bunu internetten falan araştırıp bulabilirsiniz veya işte Canva'dan, Photoshop'tan, her neyse siz bunu artık bir şekilde çözersiniz. İlk etapta çok önemli değil. Bunu bu şekilde bırakıp sonra zamanla bunları tekrardan oturtabilirsiniz. Bir tane profil resmi eklememiz gerekecek. Bunu muhakkak ekleyin. Kanalınızı açtıktan sonra bir tane profil resmi ekleyin buraya. Değiştir dediğinizde işte bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan her neyse bir tane profil resmi ekleyebilirsiniz. Alt tarafa da kanalımızın ismi, burada kanalımızın ismi olacak. Kendi kanalınız ismini yazıyorsunuz. Onun altına da herkese açık kullanıcı adı. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü insanlar sizi bu kullanıcı adı ile bulabilecekler. Yani şu alt tarafta gördüğünüz gibi linkim youtube.com işte @ilhanemro diye bir tane kullanıcı adım var. Bu şekilde bizi bulabilirler. Bunun dışında açıklamamız var. Buraya bir tane SEO uyumlu açıklama yazmanızı öneririm. İşte kanal neyle alakalı, ne iş yapıyorsunuz, neleri anlatıyorsunuz vesaire. Bunları bu şekilde girebilirsiniz. Bunun altına doğru indiğimizde şurada çok önemli bir kısım daha var. Burada iletişim bilgilerimiz var. Buraya mutlaka bir e-posta adresi girmenizi öneririm. İşte kanalınız büyür, ileride iş alacak duruma falan gelirsiniz. Markalar falan size buradan e-posta gönderebilirler. Ve bunun altında da video filigranı olarak geçiyor. Ben şu şekilde bir filigran eklemişim veya işte buraya herhangi bir abone ol filigranı ekleyebilirsiniz. Bunları hazır bir şekilde internetten aratarak bulabilirsiniz. Mesela direkt Google'a PNG olarak abone ol yaz ve indir. Şuradan ekle ve bunu tüm videoya dedikten sonra tüm video boyunca bu görünecektir arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu ayarları sizlere teker teker anlatırken sizler de kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu 500 like'a ulaştırabilirsek bunun yenilerine işte ne yapmanız gerektiğini tekrardan çekeceğim ve gönderiler kısmına ara sıra anketler yapıyorum. O anketlerde mesela en son anketimde bir sonraki videom hangi video olsun diye başlıkları girmiştim ve bu video seçildi. Anket sonuçları sayesinde bu video en fazla değerlendirme aldı ve bu videoyu çektim. Diğer 3 tane video var, oraya 4 tane girmiştim. O 3 tane videonun yeni bir anketini yapacağım. Oradan hangisini seçerseniz artık o video bir sonraki video olmuş olacak. Bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim asıl önemli ayarlara. Şu sol taraftan tekrardan biz şu aşağıda ayarlara tıklıyoruz ve burada bizim önemli ayarlarımız mevcut. Buradan ilk başta genele bakıyoruz. Para birimi olarak geçiyor. Mesela sen Türkiye'de yaşıyorsan ne yapacaksın? Gelip şuradan Türk lirasını seçeceksin ve sen YouTube'dan para kazandığında sana işte bunu ABD dolarından Türk lirasına çevirecek. İşte bu ay atıyorum 500 TL kazandın ve sen onu 500 lira olarak göreceksin veya işte Avrupa'da yaşıyorsundur veya Amerika'da yaşıyorsundur, bunu dolar veya euro olarak işaretleyebilirsin. Bunu işte atıyorum dolar falan yapman senin gelirini falan hiçbir şekilde etkilemiyor. Bu sadece senin para birimini görmene yarıyor. Onun dışında hiçbir etkisi yok. Şimdi gelelim ikinci ayarımızda kanala geliyoruz ve burada temel bilgiler diyor. İkamet edilen ülkeyi seçin. Şimdi burası çok önemli. İkamet edilen ülke dediği için senin ikamet ettiğin ülkeni seçmen gerekiyor. Yani sen Türkiye'de yaşıyorsan burayı Türkiye olarak seçeceksin. Gidip de buraya Amerikan Birleşik Devletleri, işte atıyorum İngiltere, Avrupa, her neyse farklı bir ülke seçmeyeceksin. Çünkü bu senin kazancını hiçbir şekilde zerre kadar etkilemiyor. Burası sadece ikamet ettiğin ülkeyi, bak şu altıda not düşülmüş. Şu anda ikamet ettiğiniz ülkeyi seçin. Yani sen buraya Amerika seçtiğinde senin izlenmelerin Amerika'dan gelmeyecek veya işte senin kazançların buna göre
artmayacak. Sen sadece ikamet ettiğin ülkeyi seçeceksin. Sen Türkiye'de ikamet ediyor olabilirsin ama sen eğer içeriklerini globale hitap edecek şekilde İngilizce vesaire üretiyorsan yine izlenmeni Amerika'dan işte başka ülkelerden falan alabilirsin. Bununla alakası yok. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya ikamet ettiğin ülkeyi seçiyorsun. Sonra bunun altında anahtar kelimelerimiz mevcut. Şimdi burası kritik arkadaşlar. Neden kritik? Çünkü anahtar kelimeler sizin kanalınızın kimliğini belirliyor YouTube tarafından. Yani sen bir vlog kanalıysan buna göre anahtar kelimeleri girmelisin. İşte atıyorum bir tane YouTube eğitim kanalısın. Buna göre anahtar kelimelerini girmen gerekecek. Yani mesela sen bir tane YouTube eğitim kanalısın. Buraya YouTube eğitim diyorsun. YouTube para kazanma dedim. İşte YouTuber nasıl olunur dedim mesela buraya. İşte bu şekilde ne ile alakalıysa kanalınız anahtar kelimeler girmelisiniz ki algoritma sizi daha iyi tanıyabilsin. Sen atıyorum buraya YouTube eğitim kanalı değil de örnek bir tane vlog kanalıysan ve sen buraya bu şekilde anahtar kelimeler girdiğinde algoritma seni yanlış kitlelere önerecektir ve senin videoların izlenmeyecek veya izlenme alsa dahi yanlış etkileşim geldiği için senin videolarına işte atıyorum beğeni gelmeyecek, yorum gelmeyecek vesaire. Bu da senin videonu kötü etkileyecektir. Benim şu an mesela bu mevcut olan kanalım bir tane vlog kanalı. Buraya ne diyebilirim ben? Vlog videoları, gezi videoları diyebilirim. İşte gezi rehberi vesaire bu şekilde anahtar kelimeler girebilirsiniz. Şimdi bu anahtar kelime olayı sadece yeni açılmış kanallarla alakalı değil arkadaşlar. Mesela senin mevcut bir kanalın var ve yine anahtar kelimeleri daha önce yazmadıysan veya yanlış anahtar kelimeleri yazdıysan yine burayı düzeltebilirsin. Yani mesela sen diyorsun ki buradaki anahtar kelimeleri girmedin. YouTube seni bir yerlere öneriyor ama etkileşimin iyi olmuyor vesaire. Her ne kadar izlensen dahi etkileşim alamadığında senin videolarında bir kazancın veya işte bunların sana her şekilde işte marka olma şeklinde veya nakit şeklinde geri dönmeyecektir. O yüzden buraya doğru anahtar kelimeler girmeliyiz ve sen bunu sonradan da yapabilirsin. Şu an girdin, düzeltmek gerekecek. Düzel diyorsun. Doğru anahtar kelimeleri giyiyorsun ve YouTube algoritmasına diyorsun ki işte bugüne kadar beni yanlış kitlelere falan önerdin. Şu an beni şu kitleye öner. İşte dar bir kitle olsa dahi işte YouTube eğitimleri dedik. YouTube eğitimleri çeken bir kitle veya işte bununla ilgilenen kitleye beni öner diyorsunuz. Belki izlenmelerinizde ufak tefek düşmeler olacaktır ama sizi doğru kitleye önerecektir ve bizim istediğimizde zaten bizi doğru kitlenin izlemesi. Bana fayda sağlamayacak izlenmelerin atıyorum benim izlenmem 100.000 olmuş. Eğer bana bir faydası yoksa o izlenmenin 100.000 olması gerekmiyor arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya doğru anahtar kelimelerini girmeniz gerekiyor. İşte bunu internetten vesaire de araştırabilirsiniz. Oradan anahtar kelimeleri seçebilirsiniz. Şimdi şu yukarıdaki gelişmiş ayarlarına giriyoruz. Burada kanalınız çocuklara özel olarak işaretlemek istiyor musunuz? Eğer senin videoların çocuklara özelse burada evet bu kanalı çocuklara özel olarak ayarla seçeneğini seçmen gerekiyor ama yok eğer çocuklara özel bir kanal değilse kesinlikle hayır bu kanal çocuklara özel olarak ayarlama. Yüklediğin videoların neredeyse hiçbiri çocuklara özel değil seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Bir üçüncü seçeneğimiz de burada her video için ayarları kendim el ile işte video yüklediğimde değerlendireceğim. Eğer çocuklara özelse çocuklara özel değilse de değil olarak işaretleyeceğim. Seçeneğini de seçebilirsiniz. Ama işte atıyorum YouTube eğitimleri çekiyorsunuz veya vlog videoları çekiyorsunuz, yemek kanalısınız vesaire. Burada kesinlikle bu hayırı işaretlemeniz gerekecek arkadaşlar. Daha sonra şu alt taraftaki buralara falan dokunmuyoruz. Buraları bu şekilde kalabilir. Şuradaki klipler bölümünde izleyiciler içeriğimden klip oluşturabilsin. Mesela ben bunu istemiyorum. Bunu kapatıyorum. Bunu kendiniz karar verirsiniz. Olsun veya olmasın. Bu çok önemli değil. Daha sonra şu alt taraftaki buraları bu şekilde kalabilir. Üçüncü taraf eğitimi. Üçüncü taraf şirketlerin kanal içeriklerimi kullanarak yapay zeka modellerini eğitmesine izin ver. Yapay zeka modellerini eğitmek için benim videolarımı kullanabilsin diyor. Hayır ben bunu işaretlemeyeceğim çünkü ben böyle bir şey istemiyorum. Kesinlikle benim videolarımı modellerini falan eğitmek için kullanmasınlar. Burası bu şekilde. Daha sonra özellik uygunluğuna geçiyoruz. İşte bu kısım arkadaşlar en can alıcı kısımlarından biri. Burayı kesinlikle doğru anlamalısınız. Şimdi öncelikle bu kısmı bir anlatmaya geçeyim. Bazı yanlış anlaşılmalar da var bu bölümle ilgili. Şimdi burada bunları bir açıklığa kavuşturalım. Önce
Öncelikle burada standart özellikler diyor arkadaşlar. Siz bir YouTube kanalı açtığınızda burası direkt etkin hale gelecektir. Tamam, bunu geçtik. İkinci kısma geliyoruz. Burada orta seviye özellikler diyor. Burada standart özellikler etkin diyor ve telefonla doğrulama etkin diyor. Yani burada sizden telefon numaranızı falan isteyecek. Siz bu doğrulamayı yaptığınızda bu da etkin bir hale gelecektir. Sonra üçüncü olarak gelişmiş özelliklerimiz diyor. Şimdi burada arkadaşlar sizlere şu şekilde 3 tane doğrulama hakkı veriyor. Videolu doğrulama, geçerli kimlik doğrulaması ve kanal geçmişi. Ben burada sizlere geçerli kimlikle doğrulamanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde siz YouTube'a gerçek bir insan olduğunuzu söylüyorsunuz ve spam olarak algılamıyor. Gerçek bir insan olduğunuzu biliyor artık. O yüzden mesela yeni bir tane Gmail hesabı açtım. İşte YouTube beni spam olarak algılayabilir. Bu tarz yanlış şeylere kapılmayın. Çünkü YouTube bize bu şekilde bir fırsat sunmuş, özellik uygunluğu diye. Doğrulamalarınızı yaptığınızda artık YouTube sizi spam olarak algılamıyor. Çünkü sen ona kendinin bir insan olduğunu, gerçek bir kullanıcı olduğunu tanıtmış oluyorsun ve bu şekilde videolarını yüklemeye vesaire başlayabilirsin. Burada bende kanal geçmişi diyor. Bu benim eski kanalım. Kanal geçmişimden doğrulama yapmış kendisi YouTube. Zaten bu şekilde de işte video yüklemeye başladınız. İşte YouTube sizin videolarınızı bakıyor. Bu gerçek bir insan diyor. İşte videolarınızı falan inceliyor algoritma ve sonra sizi kanal geçmişinden doğruluyor. Ne oluyor? Bir insan olarak, gerçek bir insan olarak tanımlamış oluyor. Spam olarak algılamamış oluyor kanalımı. Ama siz direkt yine girdiğinizde hemen bunu geçerli bir kimlikle doğruladığınızda direkt YouTube'a bir spam olmadığınızı gösteriyorsunuz ve bu sayede videolarınızı yüklediğinizde artık gerçek doğal izlenmeler vesaire alabilirsiniz. Şimdi geçelim bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, yükleme varsayılanları. Burada her yeni video atacağınızda atıyorum bir tane özel ad giriyorsunuz. Dedim ki şuraya İlhan girdim ve her yeni video yüklediğimde ad olarak İlhan gelecek. Açıklamaya da merhaba arkadaşlar bu videoda vesaire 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 diye giriyorum ve bu her video yüklediğimde bu ad ve açıklama otomatik olarak gelecek. Benim farklı bir şey yazmama gerek yok. Mesela burada işinize yarayacak şeylerden biri açıklama kısmı arkadaşlar. İşte alt tarafa ne diyelim, işte bir tane örnek, her videoda olmasını istediğiniz bir tane hashtag giriyorsunuz. Onun altına diğer video bağlantılarınızı veya oluşturacağınız oynatma listelerinin linklerini falan giriyorsunuz. İşte vereceğiniz bir tane link vardır, onu girebilirsiniz. Kısa bir kendinizde bir açıklama vesaire girebilirsiniz. Bu açıklamayı doldurduğunuzda her video için tekrardan yazma gereği duymayacaksınız. Bir standart açıklama oluşturacaksınız kendinize ve bu şekilde alt tarafta standart açıklamanız, yukarıda video konusuyla alakalı küçük bir açıklama girdikten sonra artık daha hızlı bir şekilde videolarınızın açıklamasını vesaire oluşturabileceksiniz. Tekrardan girmenize gerek yok. Alt tarafta da görünürlük arkadaşlar. Burada bir video yüklediğinizde otomatik bir şekilde herkese açık olarak yüklensin mi direkt video, gizli mi olsun veya liste dışı mı olsun? Benim tavsiyem, bir video yüklediğinizde direkt videonuzu hemen açık bir hale getirmeyin. Gizli olarak ayarlayabilirsiniz ve bu şekilde gizli olarak ayarladığınızda bunu video yüklerken otomatik orada elle tekrardan manuel olarak ayarlayabilirsiniz. Mesela bunu bu şekilde bıraksan direkt orada yine bunu ayarlayabilirsin ama gizli olarak bir video yüklediğinde işte bir video yükledikten sonra telif kurallarına uygun mu vesaire bu gibi filtrelerden geçiyor. Gizli olarak geçmesi daha uygun. Sen direkt herkese açık olarak getirdiğinde herhangi bir telif falan takıldığında o videon takılmış olacak. Gizli olduğunda işte telif hakkı vesaire bir şeye takılmadı ve o şekilde tekrardan videonu paylaşabilirsin. Bir gün mesela bu şekilde beklesin. Bir ertesi gün paylaş videonu. Liste dışı da arkadaşlar, buraya liste dışını eklediğinizde atıyorum birine bir iş yapıyorsunuz. Sen liste dışı eklediğinde videonu, bu eklediğin videonun linkine kopyalayıp yapıştırıyorsun ve işte birine bir iş yaptın. O kişiye videonun linkini gönderiyorsun. O senin videonu izleyebiliyor. Videon YouTube'da herkese açık bir şekilde paylaşılmıyor. Sadece linke sahip olanlar senin videonu izleyebiliyor. Mesela bir iş yapıyorsun markaya falan. Bu liste dışını kullanabilirsin. Buradan gönderdiğinde marka videonu inceliyor. Bir revize falan gerekiyorsa onu revizeyi yapıyorsun. Tekrardan gönderiyor vesaire. Bu şekilde ilerleyebilirsin. Alt tarafta da etiketler kısmı var. İşte videolarınızla alakalı YouTube eğitim dedik. YouTube eğitim, YouTube para kazanma. İşte genel etiketleri buraya girebilirsiniz ve her videonuzda bu etiketler otomatik bir şekilde gelmiş olacak. Ardından videonuzun konusuyla ilgili yine etiketler
etiketler girebilirsiniz. Etiket girmek için de mesela yeni bir tane video yüklediğinizde sizlere şöyle bir tane site önerebilirim. Keyword Tool yazdığınızda bir tane sitemiz mevcut arkadaşlar. keywordtool.io diye ve buraya YouTube'a bir tane video yükleyeceksiniz. YouTube'u seçtin. Video konunun başlığını gireceksin. İşte atıyorum YouTube para kazanma dedim buraya. Ülkeyi Türkiye olarak seçtim. Dili de Türkçe olarak seçtim. Ara dedim ve burada en çok aratılan kelimeler, cümleler geliyor arkadaşlar. Burada en çok aratılan işte YouTube para kazanma bu şekilde aratılmış. YouTube para kazanma aktifleştirme, YouTube para kazanma aktifleştirme 2025 diye aratılmış. İşte atıyorum şunu aldın, kopyaladın, yapıştırdın, şuraya geldin, etiketlerine ekledin. İşte bu şekilde bir tane video çektin. Onu atıyorum 2026 yaptın. Bu şekilde etiketlerinizi bu Keyword Tool'dan bakarak işte YouTube para kazanma vergi demiş, short demiş, YouTube kazanma açma demiş. Bu etiketleri de eklediğinizde bunlar sizin aramalarda ön plana çıkmanıza yardımcı olur. Bunu da bitirdikten sonra şuraya gelişmiş ayarlara geliyoruz. Gelişmiş ayarlarımızda da lisans bunu bu şekilde bırakabilirsiniz ve kategori var burada. Mesela siz kendi kategorinizi girebilirsiniz. Mesela bilim ve teknoloji ile video çekiyorsanız bilim ve teknoloji kategorisini seçersiniz. Eğitim içerikleri çekiyorsanız onu seçersiniz. Veya işte kategorimi burada bulamıyorum veya ben hangi kategoriye gireceğim tereddütündeyseniz bir tane kategori seçmenize gerek yok. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Sizin zaten işte şuraya gireceğiniz anahtar kelimeler sizin kategorinizi otomatik bir şekilde YouTube tarafından, algoritma tarafından belirleyecektir. Biliyorsanız kategorinizi girin, bilmiyorsanız orayı da boş bırakın. Bu şekilde devam edin. Dil işte sen Türkçe üretiyorsan Türkçeyi, İngilizce üretiyorsan İngilizceni seçiyorsun. Her video dili için bunu tek tek ayarlamak yerine buradan direkt ayarlamış oluyorsun veya işte her video yüklediğinde tekrar bunu manuel olarak değiştirebilirsin. Başlık ve açıklama benim Türkçe olduğu için Türkçe, sizin İngilizce değil İngilizce seçersiniz. Buradan yorum yönetimi, bunlar tamamen kişisel tercihinize kalmış. Bunları kendiniz inceleyip yapabilirsiniz. Buradan sonra diğer şeyleri de çok önemli değil arkadaşlar. Burayı anlatmayacağım. Kaydet diyerek devam ediyoruz. Şimdi örnek her şeyi tamamladık ve YouTube'a bir tane video yükleyeceğiz. Geldim bir tane video yükleme ekranı arkadaşlar. Siz bunu yeni bir tane video ekliyormuşsunuz gibi düşünün. Ben şu an mevcut bir tane video üzerinden ilerleyeceğim. Şimdi burada başlık diyor arkadaşlar. Buraya zorunlu bir şekilde bir başlık girmeniz gerekiyor. Attığınız video ne ile alakalıysa onunla bir başlık girin. İşte başlığınızı siz belirleyebiliyorsanız siz belirleyin. SEO uyumlu, aratılabilen veya dikkat çekici bir başlık girmeniz gerekecek veya direkt bir tane yapay zekaya gidip ona videonuzun ne ile alakalı olduğunu anlatarak bir tane başlık veya birkaç tane başlık önermesini isteyebilirsiniz. Sonra direkt gelip buraya yapıştırırsınız vesaire. Şimdi buraya bir tane başlık girdik. Şurada altta da AB testi mevcut. Bu yeni gelmişti. Bununla alakalı bir tane video çektim detaylı olarak. Yukarıda çıkacak etiketten de bunu izleyebilirsiniz. Burada yeni gelen özelliklerden 3 tane farklı başlık girebilirsiniz. Örnek yapay zeka size 3 ayrı başlık önerdi. Üçüne de girebilirsiniz. Hangisi daha iyi sonuç alacak diye test ayarlarını başlatabilirsiniz. Veya yalnız küçük resim olarak işte başlığınız aynı olur ama 3 tane farklı küçük resim ekleyebilirsiniz ve buradan hangisi daha fazla tık alıyor diye kontrol edebilirsiniz. Veya üçüncüsü olarak da başlık ve küçük resim olarak ayarlayabilirsiniz bunu. Yani hem 3 farklı küçük resim hem de hepsinin farklı başlıkları olacak diyorsunuz ve bu testi başlatıyorsunuz. Bu test belli bir süre içerisinde testin sonuçları geliyor. Atıyorum bir hafta boyunca bunu test ediyor YouTube ve testin sonuçlarını size gösteriyor. Atıyorum bu şekilde bu kapak ve bu başlık benim en iyi test sonuçlarımı almış ve bunları otomatik olarak bırakacak veya siz bunları seçeceksiniz. Hangisinin kaldığını siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Daha sonra açıklama kısmına geliyoruz ve buraya bir tane açıklama girmeniz gerekiyor. Bu ayarlarda ben size bu açıklama kısmını anlatmıştım. İşte buraya özel bir tane bir açıklama şablonu oluşturabilirsiniz ve o şablon sizin direkt otomatik buraya gelecek ve şu ilk başa da videonuzla alakalı küçük bir açıklama gireceksiniz. İşte bunu da kendiniz yazabilir. SEO uyumlu, aramaya uyumlu. Mesela aramalarda sizi bu açıklamalarda ön plana çıkarabilir veya işte gidip yine yapay zekadan buraya güzel bir açıklama yazmasını isteyebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama ve başlığımız bir de kapak fotoğrafımız çok önemli. Öncelikle zaten kapak fotoğrafı ve başlığımız çok önemli. Direkt biri ana sayfaya girdiğinde videonuzda dikkat çeken şey kapak fotoğrafınız ve başlığınız olacaktır. Bunlara kesinlikle dikkat ediyoruz. Sonra işte şu alt tarafta küçük resim ekleme falan var. Buradan aşağı doğru iniyoruz ve burada oynatma listeleri, kesinlikle videoları yüklediğinizde oynatma listeleri oluşturun. Mesela Premiere eğitimleri çekiyorsunuz.
yapacaksınız. Bunun için bir tane oynatma listesi oluşturun. Biri videonuza tıkladı ve oynatma listesinden diğer videolarınızda geçebilir. Bu şekilde daha fazla izlenme sağlayabilirsiniz videolarınıza. Alt tarafta çocuklara özel değil. Bunu zaten ayarlardan seçmiştik. Otomatik geliyor buraya. Yaş kısıtlaması vesaire bunlar yok. Ücretli bir tanıtım, reklam falan aldıysanız bunu işaretleyebilirsiniz, sponsorluk. Şurada değiştirilmiş içerik bölümü var. Burada insanların biraz kafası karışıyor. Genelde bunu yapay zeka ile video falan çektiklerinde evet olarak işaretliyorlar. Arkadaşlar siz eğer bir yapay zeka ile video oluşturdunuz veya işte videoda herhangi bir değişiklik falan yaptığınızda bunu işaretlemenize, evet işaretlemenize gerek yok. Sonra algoritma size o şekilde videolarınızı önereceği kitleleri böyle didik didik seçiyor aslında. Yani burada önemli olan ne? Bir okuyalım öncelikle. Aşağıdakilerden biri içeriğinizi tanımlıyor mu? Gerçek bir insanı söylemediği veya yapmadığı bir şeyi söylemiş veya yapmış gibi gösteriyor. Yani atıyorum bir tane devlet başkanını sen videonda kullanıyorsun. Devlet başkanı normalde öyle bir konuşma yapmamış ama sen onu işte yapay zeka ile her neyse o konuşmayı yapmış gibi gösteriyorsun. İnsanları yanıltıyorsun. Bu şekilde bir şey varsa burasını evet olarak işaretlemen gerekiyor. Gerçek bir olayın veya yerin kamera görüntülerini değiştiriyor. Gerçekte meydana gelmese de gerçekçi görünen bir sahne oluşturuyor. Bu şekilde de bir olay varsa burayı yine evet olarak işaretlemen gerekiyor. Mesela siz yanıltıcı bir haber yayınlıyorsunuz. İşte Türkiye'de atıyorum şu oldu diyorsunuz ama aslında öyle bir şey hiç olmadı, hiç yaşanmadı. Yani siz insanları yanıltıyorsunuz. Burayı o şekilde evet seçmeniz gerekecek ve sonra algoritma size artık nasıl önerecekse o şekilde öneriyor. Burayı da geçtikten sonra şu diğer ayarları siz kendiniz kontrol eder ve kendinize göre işaretlersiniz. Çok önemli değil. Geldik etiketlere. Ayarlarda etiketler olayını gösterdik. Anahtar kelimeler. Onlar genel kanalınızla alakalı anahtar kelimelerdi. Buraya da her attığınız video için videoya özel etiketler girebilirsiniz. Mesela ben bu videoma alakalı etiketleri nereden görebiliyorduk? Yine mesela keyword tool'a giriyoruz ve ne yaptım? Şuraya da gezi videoları dedim ve bununla alakalı gezi videolarıyla ilgili aratılan kelimeler karşıma çıkıyor ve ben buradan yine bunları kopyalayıp etiketler bölümüne yapıştırabilirim. Bu şekilde etiketlerinizi ekleyebilirsiniz. Alt taraftan video dili bunları işte tekrardan manuel olarak her video için ayarlayabiliyorsunuz. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Buraları çok önemli değil. Bunları yine kendiniz bir şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu alttaki işlemleri yaptıktan sonra şu yukarıya doğru geliyoruz. Burada karşımıza görünürlük herkese açık, liste dışı veya gizli olarak bunları başta anlatmıştım. Veya bunun altında planlayın olayı var. Bunu her video için seçebilirsiniz. Örnek ben atıyorum şu an 7 Mart 9 Mart için bir tane işte atıyorum saat 20'de bu videom yayınlansın diyorum. Planla dedikten sonra bu videom o tarihte o saatte yayınlanmış olacak. Bu şekilde videolarınızı düzenli bir şekilde paylaşabilirsiniz ve YouTube'a da şöyle bir mesaj verebilirsiniz. Ben düzenli bir şekilde içerik üreten bir üreticiyim ve bu sizin kanalınızı olumlu bir şekilde etkileyecektir. Daha sonra altyazılar mevcut. Buradan altyazı ekleyebiliyorsunuz. Eğer videonuzda bir altyazı varsa, konuşma vesaire varsa YouTube bunu otomatik bir şekilde oluşturacaktır. Diğeri de bitiş ekranı. Buraya bitiş ekranlarını muhakkak videonuzun sonuna bir tane bitiş ekranı ekleyin. İnsanları diğer bir videoya geçmeye, yönlendirmeye sevk edin. Yani şurada bu video ile alakalı ikinci bir videom çıkacak ve insanlar da eğer beğendiyse ikinci videomu merak edip ona da girebilir. Bu şekilde kanalıma trafik çekmiş olurum. Altında da kartlar bölümü var. Buraya işte videoda şu bölüme bir tane kart ekliyorum. O bölümle alakalı işte ikinci bir video veya bir kanal işte oynatma listesi her neyse o karta tıklayıp da diğer videoma geçebilir insanlar. Şuradan videonuzu yüklediğinizde altyazı ve ses olayımız mevcut. Buraya altyazılar ekleyebiliyorsunuz. Mesela ben videomu Türkçe olarak yayınladım. Başlığım falan Türkçe. Ne dedim? Bir tane altyazı seçmek istiyorum. İngilizceyi seçtim. Şuraya tıkladım düzenlemek için vesaire. Ve İngilizce altyazıları otomatik bir şekilde kendisi bana Türkçeden oluşturacaktır. Ve ben bunu ne yapabilirim? İngilizce altyazımızda yayınlayabilirim. Şu an mesela ben bu videoda Türkçe konuşuyorum. Bunun İngilizce altyazısını otomatik bir şekilde YouTube algoritması işte yapay
yapay zekası her neyse bunu senin için çevirecektir ve sen kullanıcı olarak benim videoma girdiğinde altyazılara tıklayıp oradan İngilizceye tıkladığında benim Türkçe konuştuğum videomun altına İngilizce altyazılar otomatik gelecektir. Buraya istediğiniz kadar dil ekleyebiliyorsunuz. Mesela izlenme almak istediğiniz bazı ülkeleri seçersiniz ve o ülkenin özel olarak altyazısını ekleyebilirsiniz ve başlık ve açıklama da ekleyebilirsiniz. Mesela ben buradan şunu seçtim ve başlık ve açıklamaya tıkladığımda buraya ne yapabiliyorum? Burada Türkçe girdiğim başlığımı İngilizce bir şekilde yazacağım ve yabancı kişilerin karşısına İngilizce olarak bu başlığım çıkacak. Açıklamayı da İngilizce bir şekilde gireceğim ve yine İngilizce bir şekilde bunu Google çeviriyle veya yapay zeka ile her neyse halledebilir, çevirebilirsiniz ve buraya bunları tek tek girebilirsiniz. Yeni gelen benim mesela diğer kanalımda mevcut olan dil ekleme olayı var. Dublaj ekleyebiliyorsunuz. Mesela ben şu an bu kanalda Türkçe konuşuyorum. Videomun altına tıklarsanız orada dublaj olduğunu görebilirsiniz. İngilizce dublaja tıkladığınızda ben size İngilizce olarak konuşmaya başlayacağım. Tabii benim kendi sesim değil, bu YouTube'un yapay zekasının oluşturduğu herhangi bir sesle İngilizce bir şekilde videolarımı okuyor yapay zeka. Ama bu ileride ki bazı kanallara açıldı sanırım. Bu ileride kendi sesimizle de gelecek ve farklı sadece İngilizce değil bir sürü dile çevrilebilecek videolarımız ve bu sayede globalden izlenmeler alacağız. Mesela ben Türkçe konuşurken bir anda İspanyolca, bir anda başka bir dilde konuşabileceğim. Hatta Instagram böyle bir özellik yaptı. Ona da yukarıda çıkacak karttan gidebilirsiniz. O videom da mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Bu sayede bu işlemler olduktan sonra artık çok rahat bir şekilde globale açılabileceğiz. Globalden izlenmeler alabileceğiz ve videolarımız daha fazla izlenecek ve biz daha fazla da gelir elde etmiş olacağız. Mesela benim videom İngilizce dublaja döndüğünde direkt beni İngiltere'den veya işte Amerika'dan bazı insanlar izleyebilir ve ben oradan daha fazla gelir elde edebilirim. Mesela Türkiye'den aldığım reklam geliriyle Amerika'dan alacağım reklam geliri arasında dağlar kadar fark olacağı için ben de gelirim daha yüksek olacak. Kanalımın geliri daha yüksek olacak. Bu şekilde arkadaşlar sizlere 2026 yılında güncel bir şekilde nasıl bir kanal açacağınızı, hangi ayarları nasıl yapmanız gerektiğini kısaca açıklamaya çalıştım. Kısaca dediğim video biraz uzun oldu ama umarım yararlı olmuştur. Bu tarz videoları çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.